Halleluiah. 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 Na gei-a na hu inla, kha gimna mahmah ta ci lawm na kici dih vua le. Halleluiah. Tuni tak limlim pen kha gimnam hi mawk. Bang hang hiam cih leh, mawtaw nung i zuih leh engine oil gimnamin, datsi gimnamin, vok nung na zuih leh vok gimnamin, bawng nung na zuih leh bawng zun gimnam hi. Jesu nung i zuih leh kha gimnam mawk hi. Topa min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Na gimnamtui hi na kici dih vua uai. Na gimnamtui hi. Na gimnamtui hi. Tua gimnamtui nan Topa mi siangthote zel den ta hen. Halleluiah. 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 Ka lai, ka lai, ka lai mawk peuhmah tuni takin ah Topa ompihna sungah revival pingkiat sungin ah Topa hopihna teng tungin, Topa hopihna kammal a za teng omin, a dam lo mite in Topa damna pia in, a hat lo mite hatna Topa in pia in, khuk khawi, khuk zawte, ban uai thate, nuntakna thanem mite thahatna lamah hong galkahsak tua Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Kuan zo, kuan zo? Kuan zo, kuan zo? Kuan lel, kuan lel? Halleluiah. Halleluiah. A gualzo Jesu gualzo den ta hen. Tua gualzawhna Jesu min tawh khatvei muak ziazia lai dih ni vuai. Ho, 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 ho. Hei, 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 hei. Halleluiah. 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 Topa min thadah ngah ta hen. Tuni takin ah a nunggual lama tute zong hampha sa ing ei. Topa kha in tuam mawk hi vuai. Halleluiah. A mailam tu ngai ni ci leng tunna kicing lo man a nunglam a tu bekin a mailam un luau hi. Zing ciang a mailam tusak ding hi hang. Topa min thadah ngah ta hen. Hei ha, halleluiah. Zion tate mainawt. Lalo Pentecostal tate mainawt. Mainawt. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Lalo Pentecostal tate mainawt. Halleluiah, mainawt. Mainawt. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, ha, halleluiah. Halleluiah. Tuni sanggamte, Jeremiah a lian 2na sungah na mothak lai nong kipiaknate, a kikho nai lo lotul na zot laite, na khangno laite ka ngai hi cih Topa kammal ahih manin, Topa kiang i kipiak kik theih nangin revival khawmpi Topa nong pia hi hi. Halleluiah. Bang hangin kha khawmpi om a hiam cih leh, Topa lam thuk zaw a i kipiak kik theih nang, i kipiakna thanem i kisak leh zong i tha a hat kik theih nanga, engine oil bang hileh a thak a kithun. Engine a hoih nanga thak a kileh kik. Mawtaw checking i bawl ciangin ah workshop ah i lut teh a siasa in hong ciahsak ngei lo hi. Mechanic te, engineering te in ah bawl, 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 bawl in ah tun amah khan tai ngei a cih ciangin letmat hong thusak in ah hong ciahsak uh hi. Tunin kha workshop a pai Topa mi siangthote, na bang kitangsam om lai mawk a hiam? Halleluiah. Halleluiah. Revival sa Topa nong pia lai ding hi. Hong kidiah in. Hong kidiah in. Hong kidiah in. Hih bang hun ding kingah zo lo hi vuai. Hih bang hun ding hamsa mahmah hi. Kha Siangtho guahna nung bangin hong zui in ah, Tua guahna nung cih pen tuhun Pasian kammal hi-in, pulpit khempeuhte zu nawn loin ah, Pasian kha zu nawn loin, pawlpi i bylaw zu in ah, pawlpi thukhunte zu in, tua in i gam tu laitakin a nawngkaisak laitak hi-in, ahi zong nang le kei i maicham ah Topa kha hong luang kik ahih manin tua Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Pasian kammal simna nei ni. Mangmuhna lian 19. Mangmuhna lian 19, a neu 9-na. Mangmuhna lian 19, a neu 9-na. Tua laitakin vantungmi in Tuuno zipihna pawi ah a kisam mite thupha ngah ahi uh hi, ci-in na gelh in, a ci hi. Mopihna pawi ah, Tuuno zipihna pawi ah a kisam mite in thupha ngah. Khatna ah, nihna ah, Jeremiah a lian 2 a neu 32. Nungak khat in a kizepnate a mangngilh thei hiam? A kipi mothak nu in a mothak puante mangngilh thei ahi hiam? Ahi hangin ka mite in sim zawh loin ni tampi hong mangngilh uh hi. A kipi mothak nu in a mothak puante mangngilh thei ahi hiam? Mothak puan. Thumna dingin ah, Roma a lian 5, Roma a lian 5 a neu 14. Zo-in hong sim ning. Ahi hangin Adam khang pan a kipan Mosi khang dongin sihna in Adam khialhna bangin a khial lote nangawn a uk hi. Tua Adam in a nung ciangin a hong piang ding mi lim ahi hi. Tua Adam in a nung ciangin a hong piang ding mi lim ahi hi. I simkhiat kammal i vekpi tan ciat a dingin Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tuni takin thubulphuh ding ka deih in ah, hih revival in bang a hiam a deihna cih i kan tohtoh a, zani takin Sia Thang in ah, Sia Thang cih deih keng ci, sorry. Sia Go deih cih ka deih ci. Tuni kan nekna vong gen. An nekna tawh kipsak ung. Sia Thang hong ci nawn kei un, Sia Go deih cih bek deih ing. Ci-in ah, Sia Go deih in zani takin Kha Siangtho ngah cih leh Kha Siangtho tawh kidim cih hong gen in ah, tu zingsangin phatna biakpiakna hanga Topa thupha a luang thei cih nam Sia Suan Khup tungtawnin za in ah, tuni takin ka lunggulhna bang om hiam cih leh, hih revival in tua kha thute hong puak, hong puakna ah, tua kha thu tawh a om mite mo thak ding uh hi. Jesu mo, Jesu tuuno zipipa i zi, Jesu zi cih thubulphuh in ah, tuni takin hun tomno khat la khawm nuam hang. Halleluiah. Khatvei lai in ah, Jesu in ah mang a na muhsak. Jesu a it, Jesu i it mahmah Johan kiangah mang na musak in ah, Patmos tuikulh ah om laitakin Tuuno zipihna pawisuak kihel mite in thupha ngah hi ci-in ah, tua Tuuno zipihna pawi cih kammal a na zat pen Mate lian 25 a neu 1 pan simsuk leng, Jesu nungak 10 na na genteh in ah, tuni-in tua Jesu i zi cih tawh kisai in gen nuam ahih manin ah, sorry, Roma a lian 5 den a i simna sungah bang kammal mu hiam cih leh, Adam in nung ciangin hong piang ding mi lim hi ci-in ah, Adam in zi a lak laitak dingin bang tawh hong kipan a hiam cih tawh themcik sut nuam hang. I thugen a kitel nangin ah, Piancil a lian 2 a neu 17, 18, 19 na lam i etsuk ciangin ah, Adam Pasian in leivui panin bawl in ah, Adam hong pian khit ciangin amah guak a om ding hoih kisa lo hi ci-in ah, Adam koppih dingin Pasian in leivui mah la-in ganhing namkim bawl hi ci-in Piancil a lian 2 a neu 18, 19 na a mu hi hang. Mihing bek leivui tawh kibawl hi loin ganhingte nangawn leivui tawh a na kibawl ahi hi. Tua ganhingte a mawkna dinga piang i sak leh hi loin, Adam i zi dinga kipiangsak hi a, Adam amah kia om ding hoihsa lo ahih manin ah, Adam mai-ah a kipiangsak a bawl khempeuh a banbanin ah a zi ding hong kilak hi. Adam tusak lian sia. Adam hiah tu khiukheu. Sia Sangpi Adam danin gen ni maw? A gentehna hi na. Adam mai-ah Pasian in saipi pai pheisak in ah, Adam zi dingin, Adam tua na koppih ding na lunggulh hiam o ci lian. Adam mai-ah saipi pai phei lianin a khepi lawhpi cia pha in, a bil ah kaisuk omin, a muk saupi a sau khat Adam mai-ah kikoih in ah, a mittang neu cihtakin neu in a pum lian mahmah hi. Adam in tua pen lamdang sa lo in sai ci-in sai kiphuak suak hi. Adam in a min phuah bangbang tu dong a kip ahi ve. Lai Siangtho en lecin om mawk hi guai. Sia Sangpi koppih, Adam i koppih ding sai hong pai phei lian. A mul, a mawl tawh hong pai phei. Lawmpa kiang a tun phei ma, a muk in va no phei lian in Sia Sangpi in lamdang suak a sai. Sai piang suak lian. Sangawngsaute hong pai in Adam mai hong pai phei, kilak ding pai phei, a ngawng i ci puk phei mengmeng. Adam in koppih ding kilawm kuamah mu lo hi. A tawpna mulnel mahmah, humpinelkai hong pai phei in ah, hih pen a mulnel mahmah ven, luppih leng a hoih dia a cih leh, khe li nei in, amah pen a dingsa a pai hi in, tua pen bok hih ci a pai ahih manin ah kilem thei lo hi. Adam mai-a kipaisak ganhing khempeuh a koppih ding, a zi ding kician. Kua pai phei diam cih leh, a tawpna penpen ah cikpi hong pai hi. Cikpi hong pai lian, Sia Sangpi gal et phei. Mak mai maw, kei interview ding ci lian. Cikpi interview pai phei lian. Sia Sangpi lungsim ah Topa na sem hen ci phei lian la kilawm ahi ve. Cikpi in ci, ci, ci. Sia Sangpi kiang tun ciang namsia sa. Adam in deih lo mawk. A tawpna Pasian in, Adam, tua hong pai a ning khempeuh leivui tawh ka bawl hi ven. Nang a dinga ka piansak hi ven, deih lo na hiam, a cihte. Adam in, Topa aw, kei mahmah mit panin amaute kilawm zo lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ka mit tawh en ing, amaute tawh kei kilem thei lo ding hi. Tua leh khat om lai. Tua hong paisak ning aw, ci-in ah hong paisak ve. Tua pen Elijah an a puak va-ak pen e. Elijah an a puak va-ak, an a nung pen pen hong paisak. Va-ak pen ngian siam limlim. Pasian mite nangawn an a vak khampa i cianga va-ak hong pai phei, ak, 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 cia. Sia Sangpi lam hong manawh phei lian le Sia Sangpi in, hi thei tuan kei. Leivui tawh kipiangsak a ding khempeuh Adam mai kitun napi-in piang thei lo ahih manin a tawpna ah Adam a koppih ding mi mu zo loin, bangbang hileh lawm, na na ihmu o. Adam Pasian ihmusak hi. Adam ihmu in, Lai Siangtho in ihmu a ciang ei pau ah si hi. Adam sisak in, Sia Sangpi hi lo maw, Adam e maw? A nak uh tang khat la in, tua a lakkhiatna mun nak uh pen Pasian pen bangzah dongin siavuan siam hiam cih leh ama kimu lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Adam nak uh la in, Adam nak uh bawlin, tua khit tak ciangin hoih takin bawlin, ngimah li, chawchaw li, lahlah li bawl mawk. Tua pen Adam mai-ah kipaisak ding hi ta. Adam pen thokik khin ziau. A nak uh a om loh lam a man la thei lo. Tua panin Adam mai-ah Evi numei kipaisakin, lawm zong hi pian khoikhoi se. I mai-ah numei hong kisak vanglakte bai liang hi ei. A khut, a khut bang khawng hi cih liang e. Khatvei Tedim ah sang kah hun laitakin ah ka pai phei leh, ei mi hi lua kisa khat, a khetul teng la kitam nemnam suk mai. Lungkham huai peuhmah. A yang amah pen pilna nei khat ei cianga lah Adam i koppih dinga a kibawl tung koppih nei nai lo khat ei cianga hong pai phei tak cianga a tawk hoi cih phei lon lo se. Adam i hoihsak dinga pai. Adam mai tung mawk. Ha. Khemia biani thot dara le. Ha. Koi pan hong pai na hiam? Topa, hih in keima sa bang, keima guh bang, keima mel bang a nei mi hi. Hih mi pen kei a ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Adam zi dinga tua Evi kipai pheisak pen lawm a lungkim lua. Tua lai mun pan Pasian in Kha Siangtho tawh tuamin Adamte Eden huanah, Eden huan cing dingin, Eden huanah nek theih namkim lakah kikoih in ah, amau tegel Pasian ompihna sungah hong suakta mahmah in hong vak, hong vakin nek ding teng hong ne in, tua leh zingsang khat a nek uh khia leh cianga a kiat leh, lawm, nang a bangci na hia? Nang a bangci mah na hia? Nang e bangci na hia? A lai giapguap. Adam Pasian Kha in a tuam sung teng khempeuh, Evi hitaleh, Adam hitaleh, a hoih lohna mu ngei loin, a hoihnate mu in, hoih lohna zong mu ngei lo hi. Tunin Pasian kha tawh na kidim nak a, revival pian hong kidiah nak a leh mite hoihtak mu ding hi teh. Halleluiah. Tua leh Adam-te tua bangah hong nungta to in ah, Adam i zi pen a nak pan hong piang mawk ahi ve. Tunin sanggamte, denin Lungdamna Johan a lian 5, a neu 14 i simna a nuai-ah, Adam pen nung ciangah a hong piang lai ding pa i lim ahi hi. Tua in kua hi a cih sut no dong leng, kua hi ta? Jesu hi. Jesu nang le kei mawhna khempeuh gumkhia dingin leitung hong pai-in, tua leitung in amah na thei loin, a mipawlte in thei loin, tua Jesu singlamteh tung hong khai uh ciangin, Jesu a zian le a vei-ate, kikhaite, a guh a tang kikuaitan napi-in, Jesu ahih leh a khe kuaitan loin ah, Johan a lian 19, a neu 34, galkap mangte hong pai-in, Jesu a si hiam, si lo hiam ci-in a kianga kikhai gel tuak tawh en a hong pai laitak, a gei-ate a guh a koihtan vua leh na si khinin, Jesu zong et uh ciang kikhai om a, kikhai lumai cia om kim lai. Si nai kei ve maw, si ve maw ci en leh si hi cih thei. Thei napi-in tei tawh sunin a nak panin ah tui le si hong luang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tunin denin ah Sia Khai Pu in ah Lungdamna Johan a lian 3 a neu 5-na hong sim hi. A neu 3-na ah, mi khatpeuh a suah kik kei leh Pasian gam a mu thei kei ding hi ci. A neu 4-na ah Nicodemus in, hi hi, Topa aw, mi picingsa khat a nu i gil sungah koici lut kik theih ding a hiam? Nusiang gentehna in ah, picing khinsa hi napi-in, a pa mah a nu tu in ah, a nu gil sung lut kik dingin sawl leng bang cih ding cih khi tawh Nicodemus in Jesu kiang dong ahi ve, a neu 4-na ah. Ahi zong a neu 5 dingah Sia Khai Pu nung simna sungah, mi khatpeuh tui le kha tawh a pian kik kei, a suah kik kei leh Pasian gam a lut thei kei ding hi. A neu 3-na sungah pen mi khatpeuh a suah kik kei leh Pasian gam a mu kei ding hi ci. Mu le lut thei kici hi. Kibang lo hi. Tuni-in Pasian hehpihna tawh online pana thu i gen nangawn mite na na mu hi, hong lutna uh a lut lo hi. A neu 5-na ah tui le kha tawh suah kikna, a suah kik kei leh vangam a lut kei ding uh hi, ci ahih manin tuni-in Jesu nak pana luang tui le kha tawh na suah kik kei a, tui le sisan tawh na suah kik kei leh tuni-in Pasian gam lut thei lo ding cihna ahi hi. Tua leh Adam masa i zi a nak guh panin kikuaitanin, kila-in, tua nak guh tawh Evi bawlin Adam a lungkim mahmahin, hih in keima si, keima sa ahi hi. Tuni a kipanin amah Evi kici ding hi. Amah in pasal huh ding a, pasal in a nu a pa nusia-in a zi beel ding hi, ci hi. Tua pasal a kici pen thu i gen nuam ve. Halleluiah! Halleluiah! Jesu in nang le kei a van tokhom nusia-in leitung hong zongin hong koici zon a hiam cih leh, A nak pana a luangkhia si le tui tawh a piang mite a zi dingin hong zong hi. Tuni sanggamte paikhial na kisak le paikhial dek lo hi hang. Adam pen a masa a, Adam pen a nung ciang a ding lim hi a ci bangin Jesu nak pana a luangkhia si le tui tawh na pianthakna ka le Adam zi dingin Evi a kibiansak bangin Jesu zi ding mite singlamteh tunga a khut pana sisante hi loin a nak pan hi ci ciat ding hi. A nak panin si le tui a luangkhia. Tua si le tui tawh a piangthak mite Jesu mo. Halleluiah. Roma a lian 13, a neu 11 khawng pan simsuk le, kei ka hong pai baih ta ding hi. Zan hun bei dekdek ta hi. Zingkhuang vak ding hi ta hi. Sanggamte, zan hun bei ding hi ta hi. I Topa ni teng tung ding hi ta hi. Mopi pang pai ding hi ta hi. Na pianthakna, na suahkikna tuni-in Jesu si le Jesu nak pana luang tui a hiam, Jesu si dingte tuate hi. Halleluiah. Khatvei lai-in ah nungak khat Deihcing a cih khat khual hong zin in ah, tua hong zinzinna ah bangbang hileh khua khat hong sat dih ning ei ci-in khua hong sat in ah, tua khua satna mun panin amah i nuntakna, kei hih laiteng munah om thei nawn lo ding hing, khual ka va zin kul ding hi, sanggamte aw, va zin ding hing ci-in ah zin ding kithawi hi. Hong pai, hong pai, hong pai, hong pai in ah a tawpna ah tuithawl a puak tui um khat hong dawnin hong bei ta hi. Hong kahto, hong kahto in mualdawn a tun ciangin a painopna ding khua hi. Tua mun a tun ding ciangin ah ama ading a taksa kitangsapna khempeuh a kim nang hi. Tua Deihcing hong zin in ah mualdawn hong kahto ta. Nisa in a mai pan kapin cih nang thei loin a tawpna ah amah i pumpi tungah nek ding dawn ding a puak khempeuh hong bei-in si ding hong kithawi ta hi. Tua laitakin ah hong ihmu in ah zankim laitakin ah mang hong man hi. Ka ta aw, na manawh ding gam sawt mahmah pai lai ding na hih manin na ci na sate in cin zo lo ding hi. Tuni in ah nang keima si, keima si kong hawm ngiat hi. Tua tawh na pai zo ding hi, ci. Tua nu zingsang nai 5 satin hong khang loin, aw, tuzan ka mang si hong kihawm, kei tua tawh ka pai zo tam maw, ci-in hong kahto ding kithawi in ah hong tuk hi. Tuzan si hong kipia hi lo hiam, ci-in hong tukin tua laitakin hopihna ngah in ah, tua si tunin nang adingin a manpha si hi. Tua si vangliatna tawh kahto in, ci-in hong kahto ding kithawi in ah tua leng kahto zo ta hi. Hong kahto zo, hong kahto zo in a tawpna ah mualdawn kuipi nih in a sap lai, kuipi thumna lian ah a kom ah hong tu in ah, bawkpi nih, vumpi nih om to lai ahih manin a tha bei-in tukin lei sik le talin, suang them sik le talin, tua mun pan kahto ding kithawi in tun buang pawh, kei adingin ah tui hong pia masa peuhpeuh Kuakua hitaleh an zong hi kei, tui duh ing. Tua tui hong pia masa peuhpeuh tunin kei a dingin ah kuakua ci om kei, tenpih ding hi ing ci lian mawk ahi. Hong kahto, hong kahto, hong kahto in a tawpna vumpi khat khengto, a vumpi khat cian lai hong kipat lian takte pute khat in ah na na dawn tuah in ah, Bawi aw, gim mahmah na hiam? Hong kahto lai lecin nong suahtoh ding nai mahmah ta hi. Ei hong gim lua na hih manin tunin nang kong muak hi, nong pai lam hong thei hi hang. Tunin kong piak tui dawn in ci-in tui pia in ah, tua tui hong dawn ding ciangin a putekpa en in dawn ngam lo hi. Hih putekpa in bang tui hong puak hi ding hiam ci-in dah in lunghim hong dawn ding a kithawi laitakin ah, dawn in, nang hong dawn tuah a hong paipa hi. Putekpa na cih kik teh, deihcingin hong dawn kik in tua tui tha tawh putekpa in kei na mai-ah hong pai ding hi. Damdamin hong kahto ding hi. Damdamin hong kahto in na mai-ah ken hong zuanto, hong kaito thei lo hi. Nang le nangin hong kahto inla hong zui toto in ci-in ah deihcingin tua putekpa zui toto hi. Mualtang hong tun ciangin ah lampi nung paina ah bang hong phawk na hiam, bang ngaihsun na hiam? Hi hi. Zan ka lupna ah si hong kithun hi. Ka mangin tua mu hi. Nihna ah tui hong pia peuhpeuh ka nuntak nang ahih manin tenpih ning na ci hi. Tua tui hong piapa kua ahi a ci nang hi teh, kei mai-ah kua om a hiam? Om lo hi. Nang bek hi teh putekpa aw, tunin nang mai-ah nang kitenpih dingin hong kiciam khin zo ing lamkal ah. Tua ahih manin tunin nang kong tenpih ding hi ci-in, tua leh nungaknu aw hong zui in ci-in kizuisak in ah, tua nungaknu tui dawn khin ahih manin a thahat in a taksa pumpi tungah a kisap penpen, tui hong kisap pen a dawn khit takteh a tha hong tungin hong pai phei in lamnuam hong tung in ah, putekpa in bang ci hiam cih leh, tun inn a tung hi ta hi hang. Hih tengah na khawl inla, kei khan sung va pai ning in ah, man nai kei ing in ah, ka man ciang beel kong mek ding a, tua khit ciangin Deihcing aw, nang khan sungah nong pai ding hi. Nang tawh mopawi i bawlkhawm ding hi ci lian. Deihcing zong a tui duh laitak a kiciam ahih sam hang hamsa sa e. Tua putek vun kolpi khat pen. Tua le beel hong mek phei lian, hong kong kihong lian thakhat a, a va lut phei leh putekpa na na hi nawn lo in ah, tangval mel hoih mahmah, Nazareth tangval Jesu na na hi mawk ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Sanggamte, tuni-in Jesu in nang le kei la dingin hong pai ding hi ta hi. Nungakte aw, tangvalte aw, Galati lian 3 neu 28, 29na ah, Greek mi om kei hi, Judah mi om kei hi, Hebrew om kei hi, numei om kei hi, pasal a om kei hi ci hi. Topa mai-ah kibangte hi hang, mo ding hi hang, Jesu zi ding hi hang. I zi ding pa, i pasal ding pa, sorry, i pasal ding pa in ah, Adam in a nak pana kipiangsak Evi tungah a lung a kip pat bangin, mi khempeuhte tungah a lung a kim ding sa na hi hiam? A lung a kim nang mite kuate hi ding a hiam cih leh, tui le kha tawh a suak kik mite, Jesu si le Jesu sa a tuang mite. Adam bang hangin a lungkim ahi a? Ama sa bang sa a nei, ama si bang si a nei, ama guh bang guh a nei mi tungah a lungkim bangin tuni-in sanggamte aw, paikhial lo hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in zipipa Jesu hong pai ding hi ta. Mangmuhna lian 22 a neu 12na ah, Kei ka hong pai baih ta ding hi. Tua ahih manin note na kiginkhol unla, revival-te na bawl un, note na kipuahpha un. Mark, sorry, Jeremiah lian 2 a neu 2na sungah, dena i kipat tung a i gen, i mo thak lai Topa nong ngai hi ei vai. Tunin mo thak lai Topa kiangah bangci bangin om na hiam? Bangci bang na mo thak lai Topa tawh na kituah tung lai-in bangci om na hiam? Sia Michael khat gen pak ni, ama nuntakna. Zan mente kihta lo hi. Jesu tawh kitheih tung lai-in zan men ding kihta loin, inn le lote kihta loin, innkuanpihte zong kihta loin, Topa min tawh ngawng tah le tah, khau tah le tah ci-in kipia hi. Ia Doctor Lian, ia Sia Hau Thangte, Sia Hau Thang bang a kipiak lai-in ah, sapei saliang tawh na kinolh in, bangkawpi hihna nangawn na kikhan nawn, na kipom nawn loin, Jesu nau bang a pom man, Jesu tawh na kiten man, Jesu hangin gupngahna kiciantak a na neih manin, a innkuanpihten na deih nawn loin ah, unau sungkhat nangawn kikhenin zu le sa kinolh in ah, tua pan la hong phuakin, Sianmang Jesu nau bang ka pom manin ka cin le ka tuailai singdang ka tangta. Lawmgual itte lah kholhpih ding hong nial e, phamawh kei Jesu tawh. Halleluiah. Sanggamte, tunin Jesu in na mo thak lai ka ngai hi. Na khangno lai ka ngai hi. A kikho nai lo lo bang hi. Tunin revival hong tung ta, sanggamte. Nidang lai kipiak laite khatvei ngaihsun kik dih ni. Sanggamte aw, paikhial na kisak uh leh paikhial lo hi. Jesu meitung hong kum kik ni ciangin kuate la ding a hiam? Kuate la ding a hiam? Adam nak pana piang Evi a koppih ding a si ding ahi bangin, Jesu nak pana piang ahi tui le kha tawh, sisan tawh a piang mite Topa si ding ahi hi. Halleluiah. Tuni-in sanggamte, pawi khat hong tun ding ciangin ah, mangpi khat i muah ding ciangin, lagui tam loin, la phuakin, i Zo puan ngeina puan a hoih thei pente silhin, nisa khasa cih don loin, lamtung lamvai-ah kongpi bawlin zin mangte muak hi hang. Tua teng tun hangin i khua phattuamna tampi hong pia ngei lo uh hi. Ahi zongin nang le kei tuuno zipipa hong pai ding hi ta hi. Nungak siangtho 10-te, nungak siangtho tektek hi uh hi. 10 ahih manin a vekun siangtho hi ci Lai Siangtho sungah. Hong pai-in namgim tui zong hong pua tek uh hi. Kibang lai hi. Hong paipai-in namgim tui a puak uh mei hong vak tekin kibangbang lai hi. Kilamdanna nei nai lo hi. Hong paipai leuleu-in zipipa hong tung thei lo ahih manin hong lum uh hi. A lupna un un zong kibang hi. Leitung mah hi. Tua Jesu zipipa, Jesu i gentehna om bangin hong tung ding, hong tung thei loin hong lum uh in ah, hong lup uh ciangin, zipipa hong tung hi ci-in ah khat hong tangko in ah, hong tho tek uh hi. Tho kik tek uh hi. Mi 10-te kim lai hi sanggamte. Hong tho kik tek, khawnvar zong nei tek, meivak nei tek uh hi. A sianthona zong kibang lai tek hi. Ahi zongin tua mun pan hong pai, hong pai in ah, bang hong tuak mawk uh hiam cih leh, meivak ding hong kithawi uh ciangin, Namgim a nei nawn lo nga hong om pan hi. Namgim a nei lai ngate in hong vakin, hong vak khit ciangin, amaute in zipipa hong dawn uh in, hong dawnin amaute kituakin innpi sung lut uh hi ci hi. Ngate in a vak ding uh meitui nei nawn lo hi. Tunin sanggamte, i nuntakna sungah pawlkhatte in ei Sabbath hi hang ci mawkmawk uh hi. Sabbath tan ding sawm uh hi. Ezekiel lian 20 a neu 12na, a mipawl Israel mite Sabbath tawh ciamteh hi. Efesa lian 1 a neu 13na ah a mite Kha Siangtho tawh ciamteh hi. Tunin Jesu hong pai ding hileh Kha Siangtho na nei hiam? Tui le kha tawh na suak kik kei leh vangam lut thei lo ding hi teh sanggam. Topan telsiamsak ta hen. Jesu tuninah nang le kei a dinginah hong pai ding ni hong nai ta hi. Kumpite Masa lian 6 a neu 6na sung sim leng, kamsang honkhat tenah Jordan gunah pai nunginah, singtom nunginah omkhop nang inn lam ding hi hang, inn lamna neu ta hi cinah kamsangte Jordan gun hong tuak ding pai uh hi. Hei hong pua uh hi. Hei hong puak laitakin Jordan gun hong tung lian uh inah, sing hong tan, hong tan, hong tan, hong tanin tua laitakinah khatpa inah a heitang kiatsuah lian hi. Kammal bang hong zang masa penpen a hiam cihleh, aw, ka Topa, heitang a kikawm hi ven cinah, heitang a kikawm hi cin tui sung a kiatna mun hong kawksuk hi. Ahi hong tui sungah heitang a kiatsuk tak ciangin lak nang tuahsuk ding hong hi thei nawn lo ahih manin Pasian mipa hong sam uh hi. Koi teng munah a kia ahi hiam cinah a kiatna mun hong zawn, hong dong uh hi. Topa, hih lai teng munah a kia hi. Na nasempa in hih lai teng ka kiasak hi cinah a kiatsakna munah Elijah in hong ensukin ciangkang khat hong la inah, tua ciangkang a kiatna munah hong nga in heitang lamto hi. Tunin sanggamte, Roma lian 8 a neu 9na, a neu 14nate ah Pasian Kha Siangtho nei lo mite Khazih mi hi lo. Pasian Kha Siangtho na makaih mite Pasian tate ci ahih manin tunin Kha Siangtho na neih kei leh tua Jesu Pentecost ni-a Kha Siangtho hong kum ciangin amah kha pumpi ahih maninah sik in sik a hup bangin kha in kha hong hup ding hi. Na kiatna mun koi teng hiam? Na kiatna mun koi teng hiam tunin? Tua heitang a kiatna munah ciang a koihsuk teh a lamtoh bangin Kha Siangtho na neih leh nidang ciang, nidang ciang hiam? Ni tawp ni ciangin Jesu in a nunung pengkul hong mut ni ciang, pengkul mut ding hi lian. A mut ni ciangin Kha Siangtho a nei mite laktoh hi ding hi. Tunin sanggamte, Pasian Kha in a makaih mite Pasian tate hi. Pasian Kha Siangtho nei lo mite Khazih mi hi lo hi. Ci ahih manin Jesu min tawh tui kiphum khin hang. Jesu si tawh tunin eite a kisawp siang khinte hi hang. Jesu nungtan khin hi. A tawpna dingin Kha Siangtho na neih kei leh vangam tung lo ding hi hang cih Topa kammal nung cih ung hi ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntaknate khatvei ken pha kik in ah, Jesu mote, Jesu zi dingte i hi a, Jesu in a zi dingte, a nak pana luangkhia si le tui tawh a suakkikte ahi a, si le tui tawh a suahkik khit ciang pha nai lo ahih manin kha tawh na suakkik ding uh hi. Johan lian 3 neu 5-na tui le kha ci ngiat ahih manin tua tui le kha tawh a suakkik mi Topa mi siangthote Topa hong laptoh ni, hong laktoh ni ciang dong tua kha meivak a vak zo den ni Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lungdam hang tuni takin ah ka gen nop tam mahmah in ah nai en mawk uh cei vuai. Nai 10 sat nai lo hi. Den in ah i kipiak tung lai ka ngai hi ci-in Jeremiah kamsangpa tung Pasian in thu tungsak in ah, Israel mite aw, na mothak lai uh, nong kipiak lai, na khangno lai uh ka ngai hi ci-in i khangno lai, i kipiak tung lai Topa gam a ding i nuntakna za ah za i kipiak lai Topa in hong lunggulh kik hi. Tua manin ah revival a kibawl ahi hi. Tutung nong kidiah a leh Topa in hamphatna hong pia ding hi. Zing ciangin hih i gengen, i lungtuptuppi zing hun bek om lai hi. Upate nipi khuavak ni zom ni ci nawn lo ahih man zing ciang a bei hi ding hi. Om nai lo hi tua thu. Tua ahih manin ah tuni-in sanggamte, hih revival khanlawhna lianpi hong pian kik, a kibawl kikna a hangin bang hiam cih leh Jesu nang le kei la-in hong pai ding hi ta hi. Hong lak ni ciangin Topa min tawh kuate lakto in om ding hiam? I tate a om ding hiam? I pasal a om thei ding hiam? I tate a kim thei ding hiam? Nupa bekin i kim ding hiam? Innkuan bekin i kim ding hiam? I kim loh khak ding lau-in revival khanlawhna lianpi Topa in i upatte, i siate, mipite zangin hong piangsak ahi a, i kim theih nangin Topa in hih revival pi sungah a mite hong lawng thak ta hen. Mimal kim Topa in hong hopih henla, zing ciang nasiatakin Topa gam ading i hih theih zahte kipiakhia in i nuntakna ki-ap kik ding hi hang. Tua Topa in a lunggulh manin revival a kibawl ahi hi. I genna khempeuh i vekpi tanciat ading Topa in thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Siapa tungtawnin ah ka lungsim tampi tak. Jesu min hangin nang bang na nusia ngam hiam? Jesu min ah bang nusia ding ci hangin na guih theih kham theih pen na nusia ding hi, revival nusia ding hiam? Sia Hau Thang in ah Jesu min a puak hangin a sanggam khempeuh in singdang tang a, tua ahih man nang Jesu na sanna bang na tai, na it penpen kham theih na taisan ngam hiam? Tua pen tuni a sianthona a zo lo, a zosate zong a zawh nadingin ah, a zo lai lote a zawh nadingin ah ki-ap ding hiam? Halleluiah. Numei ahi zong, patangval lo, pasal ahi zongin ah, nungak le tangval ahi zongin ah, tua sianthona nu le pa mawhna na zawh kei leh Jesu mopina mul vangam tung lo ding hi teh. Jesu nungzui a sianthona nop kei leh na Khristian upna a mawkna hi. Tua pen Sianmang Jesu na bang ka san man ci la sa ding hanga, tua na sak tak ciangin na zawh loh penpen pen tuni a na taisan ni na lungsim a tuat ding hi teh. Halleluiah. Na zawh loh penpen a pit la taisan dingin ah nusia cip ding hiang tuni in ah. Halleluiah. I vekpi in dingin ah tua sa ding hiang.